Yang berkuah-kuah, gurih, dan juga ada pedes-pedesnya, ini cocok banget disajikan pas musim hujan begini ya. Namanya soto mie kikil, silahkan teman-teman coba di rumah, sangat-sangat enak sekali ini. Pertama, siapkan dulu kikil, nanti jangan lupa ya, uh, rebus dulu air, lalu tambahkan kikil yang telah kita cuci bersih, tambahkan juga jahe, uh, daun salam, dan juga bawang putih agar nanti... Uh, Amisnya jauh lebih berkurang, ya. Nanti dimasak aja dengan api sedang. Nanti dikira-kira, kalau yang sudah uh, lembut silahkan diangkat dan ditiriskan, tapi kalau belum silahkan dilamakan lagi untuk merebusnya. Agar nanti kotorannya juga keluar, ya. Ini kalau udah langsung diangkat dan dibilas hingga bersih nah kurang lebih nanti setelah dibilas seperti ini jadi tinggal teman-teman potong-potong aja dan di sini uni kombinasikan dengan tulang sapi yang sedikit ada tetelannya yaitu tulang muda atau tulang rawan agar nanti rasa kaldunya kuahnya itu gurih nah bahan lainnya yaitu pakai mie jenis mienya boleh ganti ya nggak harus mie kuning lalu kentang yang telah digoreng atau direbus juga bisa daun bawang seledri tomat yang dipotong-potong juga dan juga jeruk nipis dan yang gak lupa di sini pakai sambal yaitu rawit yang direbus dulu setelah itu di blender dan jadi seperti ini atau pakai cabe giling padang itu juga bisa ya ditumis dulu untuk bumbu halusnya pakai jahe lalu kemiri boleh pakai empat aja ini kelebihan uni stok jadi empat pakai lalu 8 siung bawang putih kunyit serta lengkuasnya sedikit aja ini untuk takaran 2 liter air ya Lalu tambahkan juga pala serta merica. Ini boleh ganti merica bubuk dan juga pala bubuk. Jadi teman-teman kalau pakai lebih dari 2 liter silakan ditambah takarannya. Bawang putihnya ini 2 liter aja pakai 8 agar nanti lebih enak. Jadi kalau pakai 3 liter boleh pakai 10 atau 10 atau 1 bonggol itu juga bisa. Nanti di blender ini hingga sampai halus. Kemudian silakan teman-teman sisihkan bahan lain yang perlu disiapkan yaitu bawang putih 2 sampai 3 siung yang dicincang kasar dan daun bawang boleh pakai 1 sampai 2 batang yang diiris tipis-tipis. Pertama panaskan dulu minyak tumis yaitu bawang putih hingga sampai tercium wangi. Lalu tambahkan daun bawang yang telah kita iris-iris tadi, tunggu dulu sebentar juga sampai aromanya menyengat ya keluar ya. Kalau udah mulai menyengat, teman-teman tambahkan yaitu bumbu yang telah kita blender tadi jadi Uni sarankan daun bawangnya pakai ditumis dulu ya agar nanti rasa kuahnya menurut Uni jauh lebih enak yang ditumis daun bawangnya seperti ini dan juga bawang putih yang dicincang tadi tambahkan bumbu halus lalu tambahkan juga serai di sini nah serainya ini pakai tiga batang yang telah dimemarkan dan dipotong-potong tiga lembar daun salam di sini dan untuk daun jeruknya Uni sarankan agak banyak ya Boleh pakai antara 8 sampai 10 lembar kalau untuk 2 liter Itu agar rasa buahnya jauh lebih enak nantinya Untuk rempahnya pakai kayu manis, peka, kapulaga dan juga cengkeh Yang nggak suka pakai rempah silahkan di skip aja Nah di sini uni tambahkan juga yaitu kaldu bubuk Langsung masuk ketika kita tumis ini Nanti dimasak ini gunakan api sedang cenderung kecil aja ya agar tidak hangus. Ini ditumis hingga sampai benar-benar tanak. Biasanya warnanya akan lebih gelap dan lebih mengering nantinya. Nah kalau sudah warnanya seperti ini teman-teman lihat. Langsung setelah itu tambahkan air. Airnya takarannya 2 liter. Jadi kalau teman-teman yang mau... Oh, pakai nanti ada mau sedikit santan boleh aja ya misalnya dua dua rasa ambil sebagian nanti dibagi dua sebagian dikasih santan sedikit sebagian enggak itu juga bisa sebenarnya tapi uni ini, ini tanpa santan lalu tambahkan juga garam secukupnya dan juga yang mau pakai penyedap lagi boleh tambahkan juga di sini lalu tambahkan yang pakai tulang sapi silakan tambahkan atau yang mau pakai Daging sapi boleh juga ya dipotong kecil-kecil masukin ke dalam bisa atau nanti di luar setelah direbus dipotong-potong di saji pas mau sajikan itu juga bisa nanti diaduk sebentar setelah itu selama proses memasak ini kita tutup ya biarkan dulu semua bumbu menyatu dengan air yang kita tambahkan dan juga nanti kaldu dari tetelannya juga keluar nah di sini ini option teman-teman boleh tambahkan di sini yaitu satu sendok teh sampai 1 sendok makan masing-masing yaitu bubuk soto yang nggak mau pakai juga nggak apa-apa tetap rasanya tetap gurih ini banyak jual ya nanti unikasi linknya di deskripsi ada nanti dan pastikan dulu koreksi rasa nanti kalau udah koreksi rasa bumbu sudah menyatu semua boleh teman-teman tambahkan lagi yaitu daun bawang yang kita potong-potong lebih lebar Nanti diaduk sebentar, sedikit berubah warna daun bawangnya, langsung segera matikan apinya. Dan ini siap disajikan dengan mie atau bihun atau soun lalu tambahkan juga di sini uh, daun bawang, seledri, lalu kentang yang kita tambahkan yaitu kentangnya uh, paling enak tuh sebenarnya kentang yang digoreng dulu. Lalu tambahkan juga yang mau pakai tomat boleh tambahkan tomatnya biar makin segar rasanya. Dan di sini tambahkan kikil yang telah kita potong-potong tadi dan diguyur dengan air atau kuah sotonya yang telah ada tulang-tulangnya. Dan ini sangat gurih beneran yang teman-teman mau untuk jualan silahkan coba resep ini. Ini sangat enak sekali. Lalu jangan lupa nanti ditaburi dengan bawang goreng secukupnya dan juga jeruk nipis serta tambahkan sambal secukupnya. Nah kurang lebih seperti ini Selamat mencoba, semoga apa yang dibagikan bermanfaat. Terima kasih telah menonton. Sampai jumpa lagi dengan resep yang lainnya. Assalamualaikum.